hari ini itu kita berjumpa lagi ya. Sudah sekian lama saya tidak upload video. Jadi bagi kalian nih yang suka belanja monja, belanja cimol, belanja barang bekas ataupun second, nih saya bagi tahu nih di mana tempat saya belanja. Nih, lihat nih. Sekarang kakak akan tunjukkan di mana tempat kakak membeli monja ya kan say, biar senang hati kalian ya kan. Oke, jadi patokannya tuh ini, tugu ini yang ada di Jalan Antana Anyar. Kemudian nih harganya 20.000 dan ini 20.000. Jadi ini sepanjang jalan sampai ke sana harus ada belokan, itu semua jual monja. Oke, kita akan ke sana, tuju, let's go. Nah, itu kan dari pagi ya, dari pagi sampai tengah malam. Oke, jadi ini kita mulai jalan dulu ya. Lihat nih, diobral 20. Ini tuh bagus-bagus semua sih kalau dipilih, tapi saya mau cari yang harga 10.000 saja. Cica meong ya kan. Di 20.000 say. Nah, ini 10.000. Oke, ini tuh bagus-bagus banget. Lihat nih. Jadi kalau kita pandai milih, sebenarnya nggak pandai sih, pelan-pelan aja juga bakal nemu yang mana yang kita punya gitu ya. Ini semua nih, semua sampai ke dalam ya. Sekarang kita sudah ada di Tugu, terus patokannya ada Oppo seperti ini. Dengar nggak sih suara saya yang merdu ini? Terus di sini nih sama sepanjang jalan ke sana tuh semua monja. Oke, let's go. Ini tuh murah banget, saya cuma 10.000 doang. Say, cocok meong say. Wow, wah ini sumpah gue ambil nih, sumpah nih gue ambil nih. Ini nih. Ini baju yang saya beli dan ini tempat saya biasanya beli jaket seperti ini dan ini 10.000. Ini yang jual nih siapa namanya, A? Bayu Anggara. Jadi di mana nih lokasinya? Pasar Loa di Bandung, Tegalega. Jalan Anyar. Jalan Anyar. Jalan Astana Anyar. Astana Anyar, Tegalega. Jadi nanti tandai aja yang ada Tugu di depan. Oke. Jadi ini aja A satu. Oke, ini kita lainkan dulu ya. Sebelum kita mulai permonjaan ini, persekenan ini ya, nggak kalian lihat nih, kakak belum pakai lipstick ya, jadi kita pakailah dulu lipstick ini ala-ala ya kan, shy. Oke, kita sematkan dulu di bibir kita, nggak seberapa ini. Udah cocok gini aja, janganlah yang kalian nggak kenal di kakak nih. Oke, jadi biar agak-agak berwarna gitu. Nah, udah kayak cabai, udah. Nah, cabai, cabai banget ya, tapi nggak apa-apa lah. Demi kalian, cabai merah, cabai lombok. Di kalian nggak lihat nih baju kakak, ini baju kakak yang kakak pakai, ini yang kemarin itu loh, yang kakak review itu, yang kakak unboxing monja itu loh, ini nanti kakak buat di sini ya. Ini kakak beli harga 10.000. Langsung aja ke pokok permasalahannya. Udah lihat kalian di mana tempat kakak beli monja, beli barang bekas, beli barang loax ya, di mana? Itu di Bandung, di Jalan Antana Anyar. Jadi kemarin itu salah sebut di mana tempat belinya. Ya maklum lah, saya bukan orang Bandung, jadi tidak begitu hafal nama-nama tempat, shy. Oke, jadi apa aja kak yang kakak beli? Oke, yang kakak beli adalah ini. Jadi tuh dapat tetap 3 bungkus. 1, 2, 3. Oke, apa aja kita buka ya. Kita buka sekarang. Kita buka. Siknya karena terlalu merah ya, seperti cabai-cabean ya.
Cabai-cabean itu apa sih? Ya, kata orang cabai-cabean, saya bilanglah cabai-cabean kan. Oke. Kita awali dari tempat abang-abang yang kemarin itu juga saya datangi tempatnya dan saya dapat jaket yang bagus-bagus, dan saya datangin lagi ini ternyata masih banyak juga yang bagus-bagus, tapi saya sudah banyak jaket-jaket yang seperti itu, jadi saya ambil yang model lain. Oke, pertama dulu saya ambil ini warna hitam, harganya 10.000 saja. Oke, sorry, 10.000 saja. Tangannya tetap seperti ini dengan kocakan-kocakan dan karet-karet menjok ya. Dan di sini ada, aduh mak, ada resleting Shy. Ini ada brandnya Shy. Show kan? Iya, paling coba pelan baca apa ini namanya? Pak. Coba. Oke. Jadi ini size L. Kelihatan nggak sih? Nah, itu nah. Sih. Oke, kita tes lah dulu ya. Kita tes. Jadi seperti inilah dulu, saya lihat karena dulu gimana bentuknya. Beginilah bentuknya. Bentuknya seperti ini. Warnanya itu baru banget, sumpah warnanya itu baru banget ya. Jadi ini sih menurut saya tuh cewek banget ya, karena di situ jaket yang dia jual tuh jaket cowok, tapi saya karena orangnya kecowok-cowokan ya, jadi saya suka lah jaket yang dia jual. Begitulah saya. Oke, ini dia jaketnya. Oke, ini kita tenggelamkan dulu dia. Kita tenggelamkan. Ini tangannya seperti ini. Cantik. Jadi ini tuh cocok banget buat wanita-wanita yang berhijab ataupun yang tidak berhijab. Jadi tangannya seperti ini. Jadi ini tuh resletingnya sumpah oke banget, keren banget, cocok meong Shy. Dan ini juga ada kantongnya di sini. Jadi ini jaketnya tuh kalau saya pakai sekitar agak seatas lutut ya, seatas lutut gitu. Tapi ya gini, oke nggak sih? Oke ya. Oke, jadi ini tuh goyang-goyang kamera. Jadi seperti ini, kainnya itu bagus banget ya. Jadi buat kalian ya yang lagi mampir ke Bandung, ayo ke Bandung shopping. Coba deh shopping barang Cimol. Kalau di sini tuh bilangnya Cimol, Monja, second hand ya. Same lah itu ya. Ini. Cocok say. Bagus banget. Ini bagus banget. Oke, Kak, kita lanjut karena ini saya buat videonya sudah menjelang subuh dan saya sudah sedikit mengantuk ya, say. Jadi kita lanjut aja barang yang kedua. Ini barang yang pertama. Jadi kemarin itu saya habis duit ya, sekitar 80.000 rupiah, dan berapa jaket yang saya beli saya lupa, tapi nanti kita hitung. Oke, lanjut. Yang kedua, apakah itu? Tapi ini harganya tidak sama ya, tidak sama. Ini harganya sedikit mahal. Jadi ini saya ambil ada 3, ini dan ini tuh 50.000 rupiah ya. Menurut saya itu sudah termasuk murah bagi saya yang orang ya oma. Jadi ini menurut saya murah begitu. Sayuti, Tejo, Surti ya begitulah. Jadi saya review yang ini dulu ya, kakak-kakak cantik yang ada di luar sana. Oke, saya review yang ini dulu. Jadi dia seperti ini, tetap ada kocakan manja di bawah. Oke. Nah, oke, dan brandnya, nih brandnya. Nah, ini brandnya. Jadi
Jadi size-nya itu tetap L ya, karena sekarang itu badan saya sedikit mengembang, melebar ke samping, ke atas dan ke bawah. Jadi size saya itu L. Dulunya size saya M, S, ya gitulah. Jadi tetap tangannya seperti ini, dan ini itu dia ada kancingnya di sini, tidak sampai ke bawah, dan di sini ini. Wow. Wow. Ini tuh warnanya soft banget. Jadi baju-baju yang saya beli di situ, cewek, cowok itu bisa pakai. Jadi ini kita tes. Oke, kita tes. Ntar kita tes ya. Tes ya. Lihat nih, kakak tes demi kalian. Cakep ya wani. Oke. Alright. Ya ampun, sumpah ini kalau cowok nih pasti suka banget nih. Cowok nih pasti suka banget. Pasti suka banget, cantik say. Terus di sini ya ada oh di sini ternyata ada resleting ya, kayak gini. Ya ampun. Oke, tapi dia nggak ada kantongnya, tapi oke kalau menurut saya. Ini tuh kainnya sumpah dingin banget, bukan kayak jaket hujan ya. Ini apa ini? Ini apa? Ini kayak gini lah pokoknya. Ini apa nih? Oh, ini apa? Oh, ini bukan koyak ya, ini kayak kancing. Oh, ternyata ini bisa dilepas dan ini bisa menjadi tangan pendek. Tapi ini oke banget. Cowok-cowok pasti suka deh. Dan ini tuh orang kalau kita pakai ya, pasti orang ini tuh nggak tahu kalau ini monjas, cimol, second hand. Ya seperti itu. Dalamnya tuh bagus banget. Oke, bentar saya buka. Dalamnya itu ya, tadi luarnya seperti tadi, dalamnya itu ini ya. Oke, ini dalamnya, dan ini juga belakangnya. Bagus banget, tahu nggak sih? Ini saya lihat ya. Jadi bahan dalamnya itu seperti ini ya, tapi itu dingin banget. Oke, lihat nggak sih? Halus, sumpah halus banget. Bahannya tuh halus banget, sehalus Eko mungkin. Kita lanjut. Kak udah kak bacot kali kak, lanjut. Tadi sudah yang kedua, dan sekarang kita akan masuk yang ketiga. Ya, ketiga saya ambil apa? Yang ketiga itu ini saya ambil seperti jaket hujan, tapi bukan seperti kebanyakan jaket hujan. Ini tuh sumpah ya, ini ke tangan saya, ini tuh dingin banget, halus banget. Dan ini tadi yang 310 itu ya, ini brandnya USA. Oiro ya, Oiro itu Jerman ya, Amerika. Asia. Jadi mungkin brand ini tuh ada di 3 negara. Ada di 3 negara, Asia, Euro. 4. Ini apa nih? Ini apa nih? Ini apa nih? Nggak tahu. Oke, ini Amerika, ya, Asia, and Jerman, Eropa. Gitu. Jadi tadi seperti inilah kakak tunjukkan ya. Tangannya seperti ini, dia ada 2 warna. Ini kita bisa pakai pas di musim hujan ya. Ya anggap aja jaket hujan, tapi sebenarnya dipakai waktu nggak hujan juga bisa. Ini seperti ini seperti ini. Jadi apa namanya ya, ini glow in the dark. Glow in the dark. Jadi glow in the dark ini biasanya akan, nah di sini warnanya lain ya. Sebenarnya ini nih warnanya warna ini, tapi ya karena dia kena cahaya itu jadi warnanya kayak terang gitu. Itulah namanya glow in the dark. Jadi saya tunjukkan dulu gimana. Jadi seperti ini, tetap ini bisa dipakai sehari-hari walaupun nggak hujan. Oke, seperti itu. Kelihatan nggak sih? Kemudian Mbak Yu, Tuhan, kejepit. Oh my god. Tadi
sudah terbuka ya, dan nanti saya akan try. Jadi bagi kalian tuh ya yang ingin baju-baju seperti ini, cus pergi ke Bandung, Jalan Antana Anyar. Nah, seperti tadi tuh di video sebelumnya saya kasih alamatnya. Sumpah, ini cantik banget. Saya perhatiin ya, setiap saya buat video itu kenapa hidung saya tuh seperti ada lampu cahaya gitu dalam hidung saya. Seperti ada dua makhluk yang ada di dalam hidung saya yang bercahaya, padahal nggak ada isinya. Nah, udah begitulah. Oke. Ini tahu kenyataannya ini itu warnanya seperti ini, tapi karena cahaya tuh cocok kan. Seperti ini. Sumpah ini dipakai ya, dipakai. Ini nih sekarang lagi panas di ruangan ini, jadi ini tuh ngerasa kayak kita tuh nggak pakai apa-apa gitu, ringan. Oke, lanjut Kak. Berarti ini yang ketiga ya, nanti kita akan masuk yang keempat. Begitu capek. Beginilah ya kalau buat video YouTube. Coba kalian subscribe dulu, subscribe. Oke, kita masuk yang keempat. Nih dia. Alamak, kenapa lah kau bergoyang-goyang kamera? Please lah, jangan kau begitu. Aku udah capek nih buat video. Oke, nih. Ini bajunya ya, kita langsung aja cepat. Oke, dan nah seperti ini. Jadi bajunya ini hampir mirip dengan baju yang saya pakai, tapi bahannya itu beda. Bahannya itu sumpah. Oke. Bahannya tuh dingin, dingin. Betul lah aku bilang, betul. Kalau kalian tak percaya, kalian pinggirlah ke situ. Nah, ini tetap ya, tetap kocaannya, tetap di lehernya juga. Ini brand apa? Oh, ini made in Korea. Ini made in Korea. Nampak nggak sih? Fokus. Adalah itu. Ya, ini made in Korea. Nih, dah. Jadi ini mau juga nggak kalian ini biar kakak tes? Kayak tes dulu ya, Be ya. Nah, seperti inilah bajunya. Cantik kan? Kayak baru kan, Shay? Ini loh harganya yang 350. Oke, kita buatlah harga sekitar 16.500 ini. Sabang sampai Merauke, dari yang tetes sampai Pulau Rote. Oke, lanjut Kak, lanjut. Selanjutnya ada ini satu bungkus lagi. Jadi ini saya beli di tempat yang berbeda tapi masih satu baris. Kedai yang tempat tadi, kedai satu lagi. Pokoknya berbaris itulah dia, berbaris itulah pokoknya ya. Itu udah terpampang nyata, tidak malu-malu, tidak segan-segan dia memampangkan harganya yang sangat murah itu dan sangat mempesona itu dengan harga 10.000 saja. Oke. Dan di sini itu kakak dapat dua baju, dua jaket. Oke, langsung aja. Sebenarnya aku mengantuk nih cuman ya sebenarnya ini aku beli udah dari kemarin, jadi aku mau buat video. Aku males. Oke, aku males. Ya kadang-kadang kayak gitu lah aku ngomong, suka-suka aku aja ya. Oke, males buat video. Jadi karena ini besok mau pulang kampung ke Medan. Siapa nih orang Medan? Besok mau pulang kampung ke Medan, jadi saya buat video lah. Patung si gale-gale. Oke, ini jaketnya. Ini kalian mau tahu harga berapa? 10.000 saja. Tak segan-segan dia menaruhkan harga sekitar 10.000.
we, bawahnya we, ini atasnya we, ini dia we, nah ini dia. Ini orang yang belinya tuh, ini dia. Oke. Dan kita akan lihat brandnya ini. Oke. Ini brandnya. Ya ampun, say. Tak malu-malu dia memampangkan mereknya. Oke. Jadi ini sedikit ada bercakal. Ada bercakal di sini cuman 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 bercakal. Jadi saya minta kurang harganya dari harga 10.000 dan itu tidak bisa ya. Belanda kali ya dikasih murah, mau minta murah lah gitulah perempuan itu kan tawar. Oke. Oke, kita tes dulu, Kak. Tes terus, Kak. Tes, Kak. Apa cerita kok, Kak? Kayak mana kok nggak bercerita, weh? Mana tahu orang ini aku beli di mana, berapa harganya ya kan? Oke. Sebenarnya biar kalian tahu ya, di situ masih banyak jaket-jaket yang bagus dan semalam itu ada satu jaket warna silver, oke, silver, R-nya hilangkan silver ya, warna silver gitu ya, jaketnya sumpah keren banget, lembut banget. Jadi semalam itu saya ambil nggak ya, jadi nggak usah lah, ini aja diambil gitu karena udah terlalu banyak jaket ini. Dan yang kemarin itu saya baru pakai cuman yang baju warna kuning ini loh, yang 10.000, yang lain saya belum pakai tapi udah dicuci dan disetrika. Ya gini lah pokoknya ya. Cantik loh weh, 10.000 ini sumpah, 10.000. Di sini juga ada coraknya. Jadi ini ada corak abstrak. Oke, di sini juga ada. Sebenarnya ini jaket cowok, tapi kan ya saya suka cowok-cowokan. Dan di sini ada kantongnya. Di sini ada tetap kocakan manja, kocak. Oke lah, kita lanjut lagi. Yang terakhir. Jadi ini yang berapa ya? Bentar. 1 2 3 4 1 2 3 4 5 6. Berarti saya dapat 6 jaket seharga yang saya beli. Nanti saya bawa di sini, saya habis uang Rp80.000 dapat 6 jaket. Jadi kita anggaplah rata-rata mungkin saya kurang ini kali ini berkali-kali berapa sekitar 10.000 lebih lah ya. Nah gitulah. Oke, kita lanjut lagi yang terakhir ya. Oke, udah cepat. Oke, kita lanjut kan aja. Kita lanjut yang terakhir, last ya. Oke, aduh, sumpah belum ada tidur aku aku. Oke, saya belum ada tidur dari tadi, jadi ini mengantuk, jadi agak ngeblank. Secantik. Oke, ini yang terakhir saya beli. Jadi ini tuh seperti ini, tangannya dan dalamnya seperti ini, yang kayak gini. Jadi nggak ada mereknya. Kayak gini weh. Ini udah gini. Dan ini tuh nggak ada brandnya, tapi kenapa saya ambil? Tetap bahannya dingin, sejuk, pokoknya sejuk lah ya. Karena ini saya ambil, jadi kalau kita pakai ini, wah, tetap dia terbuka. Jadi saya kalau pakai ini ya, cantiknya itu memang harus di resleting semua sampai ke atas, jadi dia tuh seperti baju. Jadi ini tuh cantiknya pakai warna celana warna abu-abu, jeans hitam cokolade, pokoknya seperti itu lah, say. Kakak ini sudah mengantuk, say. Maklumin sahajalah, say. Tapi sebenarnya ya kalau dipakai kayak gini juga bagus, kayak wanita-wanita office gitu.
begini juga bagus, tapi demi kita menghemat baju dalam supaya jangan banyak kotor, karena kita tuh malas nyuci, malas nyetrika baju ya, jadi kita buatlah kancing langsung ke atas. Nanti saya rencananya begitu. Jadi waktu saya beli baju ini, saya berpikir nanti saya pakai baju ini tidak seperti jaket seperti ini. Aku yang lagi dia. Oke, jadi nanti kakak langsung pakai bajunya ini terus aja supaya menghemat, karena kakak itu malah nyuci. Curhat pula lah dia. Udahlah kak, udah aku akhiri lah video kau nih kak. Bosan pula aku nang. Janganlah kayak gitu kalian. Saya udah marah. Oke lah. Ya, jadi ini harganya berapa? 10.000. Ini 10.000 di yang di tempat sebelah itu, sebelah yang abang-abang yang tadi saya beli 310 itu. Jadi saya beli ini di sebelahnya, harganya 10.000 sama kayak jaket yang ungu tadi saya. 10.000. Jadi kalian kalau mau pergi ke situ ya, jadi seperti di Medan nih. Di Medan itu kan ada namanya Pajak Melati ya, tempat jual-jual monja. Ih, wanita monja kali kakak ini. Tahu dia di mana tempat? Ngeri kali dia. Jadi di Pajak Melati, terus satu lagi di Pajak Sambu, di sebelah Medan Mall ataupun di belakang Medan Mall. Ngeri kali dia, sumpah. Monja kali dia, manja kali weh. Pokoknya kayak gitulah weh. Kita akhirin aja video ini ya weh ya, biar tidur aku weh. Coba kalian subscribe dulu ya video saya ya kalau kalian mau. Tapi dari kalian mau lah ya. Jadi bagi kalian yang ingin terus menonton video saya selanjutnya, jangan lupa subscribe, like, and comment. Jadi bagi kalian nanti saya akan buat alamatnya di mana tempat saya beli monja yang ada di Bandung. Tapi menurut pengalaman saya sama di kota saya Medan dan Bandung ini monjanya, cimolnya, secondnya good quality, good quality. Ya seperti itu. Jadi barangnya itu bagus-bagus menurut saya, dan harganya itu murah-murah karena mereka terus memampangkan harga-harga murah di depan. Jadi kita langsung bisa melihat walaupun kita berada di jauh seperti itu ya. Saya udah kayak orang gila. Udah kak, udah gitu lah, udah. Bye. See you.